Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi jan hi lah a thilsoh ho chungchang neocha ahilchetna hin nei u hitin, mi tampi hin isei uva ahile, Meitei ho lunggel a hi ilhugam tauvin, Meitei ehsan ho hin tuni chan geiya hi Kuki chate mona ding le Kuki chate thepmona ding ngen jenga hi thu asei u ahin, tuni a jong chu, media jat chom chom, national news ho hihen, international news ho hijongle, amahon jong hita chu Meitei ehsan ho hi government khat pu ahi jeh uva chu amaho thusei ho hi ana pomna ho jong tampi ahung kimudoh in, phamo akisa lheh jengin, abul a ahung kipat til a pat a chu Kuki Inpi hon jong hoitah a condemn ana bol uva, detail ho jong ana jih u ahin, ahinla Meitei ehsan te government in jong hita chu condemn ana bolna ho thusoh ana bol uvin ahile, hiche chu national news ho joh hin apom e tia chu, kimu ahin, hijeh a chu eiho hi tuletu a min ithulah lou nau hi ahile, eiho sung jeng jong hi hoitah administration kitup nailou, aban le ei ichenna gamsung uva government jong hi imelma langa hi beh ahi jeh a hi thudih mong mong hi potdoh theilouva, eiho a dinga hi thil phachom mong mong hi umdoh thei talou ahin, hijeh a chu aphat chenga kisei jing media ho jong ichih thei u angaiyin, thil ho hi amahon dan dihlou tah a bol u jongle, eiho hin adih pa joh chu isuhlang diu ahi. Hiche ho joh hi ichepi diu ahi tia jong hi nasatah a ana kisei ahin, eiho le eiho kikah a kilhepna jat chom chom hi ana um jin, tu chunga jong hi Meitei ehsan hon anop nop asei ahile mi tampi hin ana tahsan a, Kuki chaten hichea hi aga attack uvin, Meitei kho alah ding agouvin, Meitei gam lah ding agoi ti lang joh ahi ilhugam tauvin, hijeh a chu tuni a hiche ho chungchang hi ihet themna diu le ihet khel louna diuvin neocha houlimna ihin nei diu ahin, tuni nisim 3 ni, tile hen September nisim 3 ahitan, Kanggui lang Sadar Hills langa jong hi Remembrance Day ho jong hoitah a manna ho jong ana nei uve ti ho jong chu mu ahin, chule tulha jong hi ga het thei dinga chu eihon kum ijat ham khat ina chepiu Kuki Black Day ti ho jong hi ina man jing u ahin, i in cheh uva ponvom ina tah uva hita chu ana kimang jing ahin, ahinla 2023 gal ihin nei uva patna hi hiche Black Day ho jong hi iman dan u hung kikhel ahitan, tu chunga jong hi Inpi hon thusoh ahin bol kit uvin, hichea thusoh ahin bol nau ti chu mipi hetsahna ahin neina hova hi ahile, hiche hi 2024 sunga ding bouva abol u ahin, hichea amahon ana seinauva chu ahile taokhomna nei ding, masanga banga nei talou ding, ningkum tobang time a chu man kit ding. Hita chu taona ho joh a hi hinkho iman uva, igam inam a dinga hi panlah ding ahi tia hi thusoh ahin bol uve ti ho chu hichea kona hi mu ahin, aban le mi khenkhat in Meitei ehsan ho hin hiche tobang video ho hi apost uvin, Kukiland tia hi kijih thih tum khat ahi. Hiche hi Kuki chaten ihin kapna ho, drone a ahin khehna ho ahi tia jong hi asei uvin. Henge a ipi chu hijongle, eihon ibol u hihen, ibol lou u hijongle, hichea athih mong mong jong hi ivet nai le chu thengset jeng hoitah a kinot ahin. Aban le hiche tobang hi amahon tohgon anei uva, hita hi amahon bomb asem u jong hi maithei ahin. Hijeh a chu amaho thilbol ho ijakai hi eiho chunga ngohna ahin bol jing u ahin, hijeh a chu mipi ho hi ikichih thei jep u angai ti vang hi tunia hi neokhat kahin seidoh nomin, masanga jong Hitia hi kana sei jing ahin, i gamsung u hi apha tapon, muntina hi kinahna, kidouna achelha jingin, hijeh a chu ahithei ahile VV ho hin khosung vengsung ho hi vengbit dinga hi pan la leu hen, volunteer ho hin hiche frontline ho keu hilouvin, khosung jong hi vengbit jep leu ti hi ahin, adehset a chu Sadar Hills lang hi ima chu khuti tah a boilou ahin, hinla Lamka khopi, i chennau khopi, thinglhang mite kinepna khopi vang hi tu le tu hin jat khat le jat khat kikah a hi boina ding jat chom chom ho hi tampi ahung umdoh tan, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho hi ahung lhun masanga, ahilouleh aboiset masanga hi kigotna nei u hite tia jong chu kana sei jing ahin, tuni chana hi village volunteer ho ahilou ahile i nam sepai hovin hiche lai mun ho avekol uve ti ho hi aum thei pon, ajeh chu eiho hi i hetsau ahin, i lou chal uvin, thusei i kingaito pouvin, keima gamkai, keima hatna area ti hi i nei jing u ahin, ahinla tuni a hi Lamka khopi sunga jong hi, hichea YVA ho hin amaho area se hi, amahon jong area ti hi kit ahitan, amaho area ho se hi, amaho hin agam sunga ahilouleh amaho area sunga hi numei pasal chonthang hoi tile hen vet dinga kilom lou a chon ho, hiche ho um thei talou ding, ahilouleh lampi geiya open tah a judon ho um thei talou ding, khamna thei, khamna jo um thei talou ding tia hi hoitah a duty kapo tauve tia jong hi thulhut mu ahin, hiche hi i khantouna khat u ahin, ahithei ahile muntina, amun amun a, eima eima kiloikhomna sung, khatna i kipohkhom jou louva hijongle eima eima pohna sung beh hi, hitia hoitah a control bol leu hen, i gamsung hi i control jou diu ahin, ahinla phat chenga nute i ngansi jiuva ahile, nute ho jong hi alel a lel u ahitan, frontline langa din diu, asung langa pasal ho phatlouna ahilouleh aji acha phatlouna jouse nupi hon aselkhu jing u hi i vet na ahile, nute ho hi tu chunga gal i neinauva aha pan pen le pan hala pen hi nute ahi kiti jongle kiseikhel lou ding ahin. Amaho i pachat a um mama uvin, tu chunga jong hiche tobanga YVA ten pan ahin lah banga hi, amun amun a, eima eima area hi hoitah a veng leu hen, eiho sung kikah a kinahna ho jong hi hung lhom jep inte ti chu neocha kahin sei ahin, aban kit le tua hi Songpi Lamka langa jong hi HSA ahin, KSO ahin, ZSF ahin, amaho thum kiloikhomna in panla in tua hi khangthah ho lah a social media mandan vetchilna le kholchilna ho nei pan dingin jong tohgon anei tauve ti hi mu ahin. Eiho hi i lhahsapnau hi i nampi hatna ding le i nampi machal theina dinga hi social media man sanga hi eiho le eiho kikah, eiho society sung kikah a khat le khat kitohmona dinga thusei dan hi i them jo tauvin, hijeh a chu tua hi HSA ahin, KSO ahin, ZSF ahin, hoitah a pan ahin lah uva ahile vang chu i nam sung uva khat le khat kitohmona, khat le khat kihetthem louna ho jong hi neokhat hung lhom jep dinga hi tahsan ahin, hiche hi kipa um lheh jengin, i gamsung, i namsung vengbit dinga hitia hi pan ihin lah soh kei uva, frontline keu hilouvin, eiho sung jeng jong hi hoitah a pan ilah uva, ivenbit uva, machalna ding lang joh hi ihin mano lou uva ahile chun, eiho dinga hi boina sangtah hung um thei ahi tia ana kisei ho tua hi aban aban in ihin bol tauvin ahile, kipa um lheh jengin hiche sanga ihung khantou uva, Kuki chate kitoh le lungkhat a ihung dinkhom diu jong hi kinepna lentah a kinei nalai ti jong chu avelin kahin sei thei ahin, tuhin eisan ho chungchang hin sei u hitin, jan hi thilsoh chu ihet themna diuva chu ahile, tu le tu a hi eiho front line a ding ho hi tahtah ahilouva ahile, mun chom chom a gal ihin nei soh kei phat uva hi, eiho chenna sungse hi kijotmatna hung hahsa ahitan, mun khat le mun khat kijotmatna ho hi Meitei ho hin ahithei chan a suhtan ding ti ahi. Lifeline ho jong hi eiho hin eisan ho hi alampi ihon pehpeh vang uva hi, amaho hin i ati le kakhah bit thei in, neh le chah neilouvin kila kathisah thei dem tia hi pan alah jing u ahin, ihet soh kei u ahin, phat masa a jong chu eihon Sadar Hills langa kona thil hung ho ilhalut peh uva ahile, hiche chu Churachandpur lang lhung pai ding ho chu ana hallhah peh uvin, Lamka sung alutsah tapoi ti ho jong chu imu u ahin. Hiche tobanga hi amahon tohgon anei jing u ahin, ahinla Pathen lungsetna eihon itouphana gam u hi alen in, hitia chu eiho jong thinglhang mi khat ihina jal uva chu, amaho banga black top um hihen lang, lamlen hoitah a kisuhih jongle, hitia chu ikisemthu uva, eiho hin khat le khat kijotmatna ho hi develop ihin bol uvin, Inpi ho panlahna jal a, mun khat le mun khat kijottona, Kanggui le Lamka kijottona hihen, ahilouleh Lamka le Moreh kijottona, Chandel kijottona, Tengnoupal lang kijottona ho hijongle, mun tina hi Kuki chate chenna sunga hi koiman isuboi theilouna dinga hi lampi kisem u hite tia hi pan ana kila ahin, aban le tu le tu a iha lamlhahna pen u le i lifeline u khat chu Kanggui le Lamka kijotna lampi hi ahin. Masanga chu hiche ho hi khuti tah a ana kigat lou ahin. Hijeh a chu ambush ina bol uva, eiho inam sepai ho jong mi ni mi thum lang ana thau ahitan, hichea hi Meitei eisan ho hi ambush tou jing kei u ahin. Hitia chu ambush tou uva, eiho ikijotmatna ho hi amahon chance lahna anei jing u ahin, ahinla tua hi nam sepai hon pan ahin lauvin, lamlen ho jong hoitah a ahin sem hoi uvin, lamlen ho a ilamlhah ding teng u jongle tuni chan geiya hi ache ni, ache lou ni tia, gari che ni, gari che lou ni kikoi jing nalai ho hi ipi jeh ham tile, hiche ho kichatna jal a chu, kichat tile hen, hiche thilsoh ho aum louna dinga chu inam sepai ho hin pan ilahpeh uva, lamlen ho hoitah a igatpeh uva, hichea chu milham ho hi kilamlha thei ahin. Hitia pan alah jing lai uva hi Meitei eisan ho hin masanga abol bang uva chu ambush bol kit ding tia hi pan alah uva, tohgon hi anei jing u ahin, hiche chu eiho langa kona intelligence a kona kihet phat na chu hiche lai muna hi mi phalou hon kigotna anei uvin, imelma ho hin nasatah a kigotna anei uvin, hiche lai muna hi apang uvin, hitia ahung lut u vang akihe thei poi ti hi akihet phat na chu, hiche lai chu akisuhkeh louva ahile, hiche hi ilampi, ilamlhah nau toh kinai thim ahin, hijeh a chu amaho hin itih tah le hin eiho chunga thil phalou tah ahin bol kit uva, eihon ihinkho ihin chan lo kit diu ham ti hi kichatna jal a chu, hichea kivendoh theina dinga chu tu chunga hi attack kibol ahin ti chu ga kinomang ahin. Hitia chu lamlen vekol dinga ahilouleh lamlhahna ho suboi thei ding koi um am tia kivet laiya ahin kap jeh uva chu kikaptona ana um a, hiche lai muna hi tohset toh kit talouna dinga chu imelma ho hi hiche boi theina a kona hi gamla tah a kidelmang ahi ti ahin. Hiche ana delmang jouva jong hi amaho hin kigotna neiya, Hiche jan a jong hi report kimu dan dungjuia chu ahile Arambai Tenggol ho hi tampi hung uva final anei u ahin, amahon sports anei uvin, boxing sports ho anei u ahin, hiche akichai chai le hin hung kitol lut ding uva hi kigong dan u ahin, hiche aka kibol jouva hi amaho jong hi tampi hung kitol lut u ahin, hiche hung kitol lut nauva jong hi koi ham khat ho hin amaho mama hi ding ahin, agari ho ana kiguh doh uve ti ahin, amaho gari mong mong hi ivet na hile tua hi Arambai Tenggol hon gari aman mong mong hi number plate umlou ahi. Hitia hi amo man uva anop nop mai lhei jeng u ahin, hiche tobanga alhah laitah uva hi gari lamlen panga ana park khat u hi ana kilah doh uve ti ahin, koi tobang Meitei pau he i um uva ahile hiche laiya a comment na ho hi gah ve leu chun nuijat jong aumin, alangkhat a chu hiche ho hi Pathen thilbol theina khat ahi ti jong hi mu ahin, amahon asei nauva chu a video ana ve kha ho loi jong tampi um maithei u ahin, hiche a video a jong chu alunghan dan dan u chu koi cha nahiu ham, nakimu le nahinkho kila ding ahi ti chan geiya asei u ahin, amaho hi kicha sasa eiho kicha a ajam uva ahile agari u ana umlou phat uva chu lhama gam u ahin, hiche langa jong hi national news hon report abol nauva chu ahile Kuki chaten drone mangcha a bomb ihin khih khum uvin civil mi tampi akitongkhai ti ahi nasatah a thethang u ahin, hiche abolna hova jong hi hichea Korounganba amaho leader pa ahin, ama hin ahin seiya chu ahile eihon ibol masang uva tile hen eihon imacha ithil ima ihet masang uva hi hiche tobang thu hi ahin post masat ahitan, ti chu hichea asei hi koi tobang Meitei pau helou i um uva ahile ama hin drone a bomb ahin bol hi eiho chunga chu dinga abol ahin, ahinla abol khel phat na chu amaho chung mama ana chu kha ahitan, ana chu kha phat na chu ngaidam ana thumna ho jong um ahin, hiche hi hoitah a ana sim uvin lang ana ve leu chun jachat umtah ahi. Hijeh a chu ahelou ho amahon hiche tobang abol nauva abol khel jeh uva chu eiho chunga hi eng ngoh a ingoh u ahin, hiche ho hi national media ho ahilouleh apau helou hon ana hetlou jeh uva chu thil phalou lamtah ahilou vaile Kuki chate ngoh theina ding lamtah ahi, nasatah a ana social kit u ahi ti jong chu ihet themna diuvin kahin sei kit ahi. Hichea aman ahin tahna pen hi hoitah in abonna hung kile hih jongle, hichea a leader pauvin aseina khat hi ahile, hichea hi drone bomb a Kuki chaten ahin kap me kiti pen chu Arambai Tenggol hon bomb chang kahin kap uva ahile, hiche chu hung kikap khel kha a, hung leng khel a, eiho chunga hung chu kha ahi, ti ahi, ana sei ahin, hitia hi amaho le amaho kikah a chu ana kihethem pai u ahin, ana kihethem phat uva chu amaho le amaho kingoh sanga chu ti ahi, Kuki chaten drone a kona bomb ahin khi e ti ahi, nasatah a Kuki chate joh hi themmo channa dinga hi hung pangkhom uva social media jat chom chom a ahin thethang u ahin, a bomb kap ho jong chu imu diu ahin, hiche Leilon langa bomb akap u aleidohna ho jong chu imu u ahin, hiche ho jong hi amaho sem hi kit lou ahi, alangkhat a chu eiho sem sasa, eiho semsa masanga ana lahdoh ho chu mangcha a iti kap ding ham, iti bol ding ham ti jong hi ahet lou ahin, ahinla hiche ho hi amahon jong hoitah a study ahin bol kit uva, eiho semsa ho mangcha chu eiho mama in le teng uva ahile, hiche tobanga abol khelna ho jong hi tampi ana um ahi ti chu ihet themna diuva in sei u ahin, aban le hichea ana kisei ho jong hi koi tobang asim themna um uva ahile ana sim leu chun, hiche langa vang hi, alangkhat a chu, sappao a kisei ahin, hiche ihet soh kei diuvin isopiu Naga hon ahin tahlangna khat u jong ahin, hichea asei uva jong hi gah ve leu chun Meitei ho hin tua hi kagam kakho ahilouleh ka gam ka veng ilahpeh got jeh uva Kuki chaten attack ihin bol u ahi ti ahin, ahinla adih hi koima a ma mo aumpon, Kuki chaten hichea hi Meitei ho attack gakibol mong ahipon, Meitei ho hin ambush ibol got uva, Kuki chate thabe ding igot jeh uva, Kuki chaten Meitei ho joh hi kideldoh ahi ti chu Kuki chate damtheina dinga, Kuki chaten kivenna dinga joh pan kila joh ahi ti hi, mi ihoulimnauva jong hitia isei diu ahin, Meitei ho pankhom banga ipankhom diu ahi ka nam mite ho. Khat le khat kidemto a, ahilouleh khat le khat kitohmona ding ho joh hi seilouvin, imelma ho ahilouleh imi isa jong hilouvin, hiche tobanga thudih ahet thei a, damtheina dinga thu asei thei ahileh ipi bola eiho le eiho ikinel uva, khat le khat ikidemto ham. Hiche jana jong chu gave leu chun, hiche langa khat boi chenga umta, khenkhat in, hinge langkhat a chu divert na dinga chu hoitah ahi, hijongle akhenkhat in, keiho kagalut uvin, thal hijat hijat kaladoh tai tia social media a thang henga hin bol uva ahile, jachat um ahi a langkhat a chu, koiman seilou hela eihon ithal ho ihin sodoh uva, hiche kaladoh e, hiche kaladoh e, kei kahi a kaladoh tia ikikap ho ibol lou diu ahi, hiche ho hi ngol hoitah ahin, hijeh a chu thil hi, thil khat tohgon ahung kinei a, nampin pan ahin kilah tengle hin, inampi kipalna ding sei sanga hi, inampi dopkangna ding joh a hi, pan ilah joh diu hi, ka nam mite ho kahin temin, mi jousen hiche jana chu kingah soh kei ahin, itih tah le hin, itobang thu ahung gingin, eiho langa kitohkhahna ho jong ahung ging kha ding tia hi atao loi kium a, social media a hoitah a phat chenga update kingah jing ahin, ahinla hiche update ho chu, mi khenkhat in nopchetna anei a, anop nop hin so a, thil adih ham adih lou ham um talouva, eiho le eiho sung kikah kithepna, kilhepna jat chom chom ihin bol ho vang chu phamo akisa lheh e ti hi tunia kaseidoh nomin, chule media a hiche hi ahi, ihet diu ahin, Republic World ti ahin, hiche channel hi ana ve leu chun 6 million vala subscriber anei ahin, ahinla hiche hi BJP supporter ahin, masanga jong Dhruv in nasatah a hiche hi demna apeh a, Meitei gam ati a, ahilou vaile Manipur gam sunga 2023 May 3 a kona nasatah a kiboi a, mi ajaja athi ta a, ahivanga report hititah a hi abol kha lou ahin, ahinla tu chunga eihon, neokhat ihung kiboi vaile Meitei hon nasatah a pan ahin la uva, Kuki chaten drone amangcha uvin hiti khati atile, hiche chu mangcha a, aman jong pan ahin la kit na, Rahul Gandhi angoh toh, China angoh toh, US angoh toh, ajat jat hi angoh a, hita chu Kuki chate themmona ding ahilouleh Congress themmona ding, hiche ho pou hi pan la a pang ahin, BJP i iti kasel khu thei dem, BJP iti kachoi hoi thei dem ti ahi pan la ahin, hichena chunga jong hi ITLF hon donbutna nasatah a anei u ahitai, hichea hi nasautah a donbutna apeh sau ahitai. Hiche tobanga bias tah a thu nasei ho hi thil dih ahipoi, nasei masangin hoitah a kholchen inlang thu seiyin ti ahin. Aman aseina a chu Chin Kuki National Army hon attack abol u ahi ti langa hi nasatah a thu asei ahin, hiche tobanga ngol hoitah a thusei a, media a thudihlou tah a vai ahin hop tengle hin koiman ive nom poi ti hi ihet soh keiu ahin, hijeh a chu kanam mite ho ahithei chana eihon vang hiche tobang video dihlou le thudihlou tah ho hi ithethang lou diuvin kahin temin, chule hichea hi gave leu chun 2023 26 September a thilsoh, Burma gam sunga thilsohna video ho chu Meitei ho hin ajah kit uva, Kuki chaten hichea hi Meitei civil kho attack abol dan ho tia, Kuki militant in Meitei civil ho attack abol dan tia hi ana ja kit u ahi. Hiche tobang maimai a hi Meitei ho kichem u ahin, hijeh a hi amaho Pathen jeng in jong a support lou u ahin. Hijeh a chu ka nam mite ho, thil i bol jouse u eihon kitah tah a i bol diu, thudih tah a thu i sei diu, kitah tah tah a pan i lah uva ahile i boi lou diu ahi. Hiche jan a hung kiboi a jong chu mi tampin social media jat chom chom a hi thu ahin thethang uvin, Lamka langa nupi ho frontline a pang ho jong hi ana kiging phauvin, bomb hung leng mai thei ahi, drone a kona attack hung mai thei ahi ti uva ahile, nupi ho in alhep lauva, nupi ho hi abonchauva ana kitol mang kei u ahitan. Ahinla hiche ho hi thil dih ahipoi ti hung kihet phat na chu, tua hi nupi hon pan ala kit uvin, apanmun uva hi hoitah a pan ala kit tauve ti ho jong hi i hetthem na diuvin kahin sei ahin, i nam sung u hi eiho le eiho kisuh lungneo uva, eiho le eiho i kilhep sang uva hi khat le khat pangkhom u hitin, khat le khat kitilkhou u hitin, i hat be cheh na diuva hi pan i lah joh diu hi ka nam mite ho tunia kahin tep nom ahin. Hiche chan chu tunia neokhat tuchung thilsoh a mi tampin i hetkhel diu le i het nom diu ka tahsan in, i hetkhel kha diu hi kichat aumin, hijeh a chu thil hi ipi tia hiche tobang thilsoh ho hi um thei ham ti hi i hetthem na diuva chu ihin sei u ahin. Meitei hon aseinauva hi ahile, Kuki chaten Meitei attack abol mong mong a hi asei u ahin. Hichea hi eimi hon anei agou kiotcha a ga ki attack ahipon, amaho hin lampi a Kuki chate kijopmatna lamlen hi i ati le akisutan thei in, i ati le ambush kabol in, mi tampi kakaplih thei dem tia pan alah jeh uva chu i nam sepai hon hiche tobang chu i nam sunga asoh louna dinga hi, adaldohna dinga, ahilouleh hiche a kona kihuhdoh theina dinga chu ana nomang u ahi ti joh a chu i het theina diuva tuni Kuki Channel mangcha hin sei thei ho. Hiche chan chu hintin tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.